nwng to Kokborok tei Hukumu Mission ni founder president ani sima jora twi. Hwnkhe aphuru Kokborok tei Hukumu Mission song bai khe borok chini lekhamung, Kokborokni lekhamung raida nwng bo aphuru tong nang saimaya to tong kwrwi tongnani kok eba sinani kok. Aphuru norok lekhamung je raida tabuk chwng abo nugwi tongo Kokborok tei Hukumu Mission ni bisingtwi abo lekha laimani no twi hinwi. Hwnkhe tabuk kisa swkango wngkha khe ang haino hai nukphio kha, tei kisa nini swijak bijap abo hwnkhe Kokborokni lekhamung pain hinwi ne. Iko nwng tak phunugwi tonkha. Obo Kokborok Sahitya Sabha sorok. Kokborok Sahitya Sabha hwnkhe abo borok publish khe khna. Hwnkhe aro je Kokborok lekhamung raida bai nwng swkango tongbomani, nwng songse bumani hwnsinai founder president ba. Ang bul do sajak kha saimaya tei alka Kokborokni Hukumu Mission borok khna khe tamjani uansukno. Haiphano nwng to khoroksa founder president ba. Ang swngna muchungo ta aroni je lekhamung bai tabukni noroni je lekhamungni bisingo tamo phelemung tong eba tangwi omo hai wngkhna? Aboni kisa lukurokni bwskango tubukhe sao. Ba. Tamo hai yarwng, yarwng se phui sanai jat no nungba. Mane hwnkhe ang Dophani benefit ni bagwi se. Dophani bagwi. Ang sano. O, 1993 o Kokborok tei Hukumu Mission achai. Oh. Kaisa se nahormung. Chwng Roman script bai Kokborokno swinai. Tei je mansa chwng print khainai. Khub khlaikha. Khabo khaikha. Swijak kwbangma tongo, tak abo chini Angkhra Onindra Lal Tripura, hwnkhe na Kumui Romesh Debbarma, bo hai rok kwbangma swijak kwbangma tongo. Hwnkhe oro bisingo chini ha bubagra thwi thangjakha Kirit Bikram. Noyungma o twma twma record tong. Bono bo chwng print khailima chao hwnwi nai bo bai bo chwng chaplaiwi, achuklai chaplaiwi, habugra bo haino khatungjagwi, hakhe norok siklarok ongkhorwi phaibaikha chakha. Bo bo haino jugalkha. O kha rutugwi, jemon chwng nangma rokno rutugwi karilaikha. Haikheno phan kwrwini bagwi phiyaba chwng je khakama se material chwng je swijak mama rokno chwng print khaimaliya. Oh. Jemon sa chwng khlailaikha, hwnkhe haiphano chwng o, tamo hwnai nai academically chwng linguistics study khaijak borok rok ya. Kokno twiwi swrwngnai. Tabuk se chini Doctor Biman song Akash rok kwbangma kaham kaham phaibaio. Borok to kokno twiwi no swrwngwi takni sikla bodol rok mojomo ta hwno, smart wngjak gwja. Hwnkhe chwng to aphuru hai ya bwle. Ang khe pastor. Saimano. Chini abo tarjikama chini secretary Binoy. Bo khe bo to aphuru no samung rok maya kho, majaya kho. Manphrang yakarwi rwkha. Khumulwngo khe maya kho ta. Oh, tei kaisa job ta. Hwnkhe, haiphano bwkha gwnang ba. Oh. Bo hai khlainai chini Doctor Bijoy sorok, chini bank manager nahagrani. Bwkha tongwi si Bikash, chini takhuk Bikash, chini Ganga Jamatia, chini Brojo, bank ni, Gramin Bank ni staff rok si. Hwnkhe ba chini profession juda, chini samung juda. Haiphano chwng mani kokno hamjakmani bagwi nai, chwng sarik sarik o khe kuthum laio. Krishnanagar o ta, ani nogo phano kuthum laio. Chini member rokni bisingo nogo kuthum lai ta. Haikhe chaplaio, salaio, akong khlainai. Chini jamani chini swinai kwrwng Rabindra Kishore, chini takhuk best. Ani kiching kaham, botirok. Probir Song. Kwbangma ang tak bumung khubai maliya. Twrwk twrwk chwng hai khlainai je mansa rang rok khanglai akhwini, chwng print rok khailai ta. Swilai o kok. Hinkhe no Kokborok lekhamung raida swinai hinkhe no, o ang khe Onindra Tripura se. Oh. Calendar swinai bo bono. Bo se yaphang hai ya. Hai phano bo bo tongkha aphuru, hai phano chwng waisa waisa bono seminar o khe ringna hata. Oh. Aphuru chwng lekhamung raida swilaima sao, hwnkhe so ano swirwnai, hwnkhe chini takhuk Binoy no swirwnai ta. Hwnkhe bobo jema jemani ang yaphango sakha bwle wanjwi kok, kok wanjwi hapjak chini aro hwnwi nai. Kok wanjwi ni pattern rok, kok wanjwi ni dong rok akorok koplokjak hinwi ang sai diba, hapjak hinwi. Hinkhe jema mani bo hai kheno chini education background bo haino kok wanjwi bai se. He diba? Chwng rwngmani simani to kok wanjwi bai se bwle. English kaisa kok wanjwi bai kaisa hwnkhe omorok to, omorok to, omorok, Kokborok hwnkhe to Tibeto-Burman linguistic family ni se. Chini pattern no juda. Oh. Kheno Kokborok, ai kok wanjwi, English, nini Hindi rok, borok khe to Indo-European linguistic family ni se. Hinkhe Indo-European linguistic family ni education o swrwngwi chini bokhorok hapjak. Hinkhe swithani bo haino nukjak kha ta ko. Oh. Hai khlainai, kwrwi sale tongmani chao hinwi chwng kari rwlai manta. Oh. Hinkhe o chini tongo hinwi chwng kari rwkha. Hinkhe no chini aphuru kok biti rwnai advisor ta. Oh. Chini kok biti rwnai hinkhe All India Radio ni, okay, station director chini aphuru ta. Takhe to minister wng thwi paikha. Chini ata NC. Hinkhe ba bo se All India Radio tongo hinkhe ba chwng program malaikha. Rwjak hinkhe no awai khai rwlaikha ta, hakhe awai wng thangkha ta. Phiya ba ang yagulo cherwi nai naimani. O oro ba chwng ba koroi se tongkha bwlai hinwi ang salaikha, kokno bo haino salaikha. Hinkhe waisa se awai wng thangkha, omono ba khe tak mwtha laisinai. Hai rwkha. Ebo kormo thokhe wngjak hwnkhe to literature establish wng thangnani, Kokborok soi soi khe no bachai thangnani hwnkhe kwrwngrok phaiphuru khe omono chajakya wng phaibaini bwle. Hwnwi salaikha, hai wng thangnai ta, akorok hwnwi nai salaikha hwnkhe, ang khe kha phurjakliya ta. Oh. Ehe, chini soi soi Kokborokni lekhamung hwnwi tong bwle. Chini Kokborokni lekhamung khe to do. Tangsa ni simi, kaisa ni simi. Kaichi chuku 1 to 19 jora. Nwng nai sinai de. Sikhe de? Ang sai khna rwno. Sa, nwi, tham, brwi, ba, dok, sni, char, chuku, chi. Hinkhe chisa, chinwi, chitham, chibrwi, chiba, chidok, chisni, chichar, chichuku. Hai siya de. Hinkhe nai nai mani, o ba chi plus sa hinkhe chisa, chi plus nwi hinkhe chinwi. He de, chi plus tham, chitham, chi plus brwi hinkhe chibrwi. Hakhe chichuku kao. Chini Kokborok bai khe plus system se into ya. Into means, busi na bla? Ha? Lukurok se buji nangkugo. Lukurok bo busi nai ta. Borok se busi kungna. Lukurok kungma nai tongo. Chini khe kaisa, o tei kaisa thepa, thepa kha khe aswk hai si hwno chwng. Hwnkhe chi ma kha bwle 10. 10. 10 plus 1 hwnkhe 11. Gothokliya English bai khe. 10 hwnwi paiba plus, plus 1 hwnkhe tangwi, tangwi obo wngkha 11 le wngkha, 12 le wngkha. Kok wanjwi bai haino. Khe borokni kheno, bono tamo descriptive tei consistency. Descriptive nature borokni kwrwi. Descriptive hwnmani khe swbai samani, dong kwrwi da khamani nwng swbai sanai ja. Chini khe swbai sao Kokborok bai. Bono bo sana nangphinai hai tei waisa. Sagradi. Ha? Lukurok swbai sai sao nangnai. Omo bahai khe wngkha, khakmani roni khakkha. Hwnkhe bahai khe khakjakha, tanwi khakjakha, takha. Chogwi khakjak, hwnkhe chokha, bui khajak, bukha, togwi khajak, tokha. Warwi khakmani wakha. Okay. Hwnkhe o tei kaisa khe consistency, o tabuk consistency hwnkhe je kaisa dong eba pattern tongmani, bono hai waisa, hai waisa khaiya. Oh. Abaini abai tongnai. Hai, ihindo wakha. Hwnkhe wakha tokha bo tei yakaya. Do, ang teisa sagrwna hwnkhe, ha budul hwnkhe hadul, ha kepek hwnkhe hakpek. Hwnkhe ha kubuknai jat hadulwi ta, ha kubuk. Hai phano ha ma hwnkranai hai se. Ha hwnkrai haino budul hwnma bai wngla. Hwnkhe chwng khe swbai sanai jak. Chini Kokborok bai khe ta. Tei abo tei yakaya, consistency. Yakaya, bo hai no yakaya. Hwnkhe chini o ang Kokborok tei Hukumu Mission ni president phro chwng je karilaimani. Bo khe no, chuku jora, chi chuku jora, 19 jora sogwi ya hwnkhe no, 19 jora khe plus bai thangkha. Nini 20 ni simi. Ayang saka je bangma se, aro khe into bai thang paikha. Oh. Nwi chi, tham chi, okay, brwi chi, brwi chi swkang se. Hwnkhe abo lekha pora bo popting thang, descriptive thang hwnkhe. Descriptive wngliya bwle omo. Oh, hai descriptive wngliya na? Descriptive wngliya bwle, consistency wngliya. Hwnkhe abo chaya kwlai bapti de kwlai? Omo gothokliya hwnwi ne ang haini borokno bo sakha, ani committee rokno. Bo waisa kari paijak ba hai hwnwi borok khe ragwi tonglai ta. Do, to bo bai tei kisa sai khenai gadi, abo tei kisa sukrubwi. Tabuk nwi chi, hwnkhe 20, hai da kwlai? Nwi mang chi hwnkhe 20 kaya diba? Buji nangla thamang no si hingkhe no thamsi. Thamsi wng thangkha, hingkhe thamsi swkang, si swkang ya. Hingkhe a thamsi himani abo chaya kwlai hai da? Chaliya na, ang khe wngjak kha ta. Bahai khe abo ta. Bahai khe. Bahai khe. Into, into. Chini Kokborok bai hwnkhe no plus bai singo, plus. Oh, oh. Abo khe plus wngliya ta 20 ni simi hwnkhe. Ya, aro hwnkhe into khe. Kokborok tei Hukumu Mission ni o hwnkha khe 20 ni simi khe abo. Switch over to into. Oh. Nwng 19 jora hwnkha khe, 11 to 19 jora. Aro khe plus bai thangkha. Plus bai mano. Chi plus sa, chi sa, chi plus nwi. Chi nwi. Chi nwi, chi plus tham, chi tham. Hakhe thangwi se, jephru thangwi, 20 o wngkha kheno, into wngwi thangkha plus liya. Ei omo inconsistency. Tei inconsistency, buji khna ole o romwi toniya ta. Khai phaimani abo hingliya ta. Bono tei yakaya jat chini Kokborok bai khe. Bo oro khe yakai rwkha, swlaijagwi thangkha. Swlaijak thangkha. O no tal lekhamani sasi, tal bai sal lekhamani. Aro haino tal hwnkha khe no tal, talu mai, tal swkang, jephru phano romwi narwkdi, tal swkang, tal hing rok. Tal hing, tal, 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 tal. Salo phaiphru khe no, sal uklogo thangpaikha. Consistency ya. Chwng salsa rwngnai, sa sal rwngnai. Salsa? Salsa hwnkhe salsa swkang rwngnai bwle. Hwnkhe oro tal swkang tongkha khe sal swkang ma wngnai. Ta kokti sal. Hi salai tongwi de ba? Sal kokti se ma wngnai. Sal srang, sal sangrong. Hai de ba? Sal cha. Hwnkhe je chasukmani kwlaio. Hwnkhe no aphuru chwng sijaya ba. Chwng research bo khaijakya, rutugwi bo naijaya. Chwng bwkha tungphlajak ba kari rwlaikha ta hai se. Je man mano rwlaikha ta. Chini bo tongo. Aphuru khoroksa MB College ni khoroksa wanjwi professor bo Kokborok bai kaka mama kwrwi hinwi nai samani jora. Hwnkhe abono Dainik Songwado nukha khe ba ang twi khe nai kari rwlaikha ta hai se. Hwnkhe omono kuthukma khe uansugwi nai yagra yaksi thanglaijak. Yak khoni bagwi swkang ba omo hai wngra kha ta. Hwnkhe cheng. Sorry. Hwnkhe hai yapri koro hwnwi nai tei himya de tongno ba? Oh, abo to ma himnai. Kalai khe ba, kalai hwnwi nai ang tei bachai de tongno ba? Okay, tei Reverend kok hai se, chwng jora bo chini yago kisa kaba, tei aswk thangma liya. Paithago omono sana muchungo. Tabuk Kokborokni je counting method eba lekha mung je raida, tabuk lukurok eba phainai chini thinangni cherairok borok tabuk confusion, English bai hinsinai, wngnai ang kha bahai khe nuhur tongo. Tangwi hwnbale yango baksa hwnkhe nini oroni no rwkthari borok hwnna thangwi tongano, swrwngano. Tei baksa hwnkhe bo swkangni komni je tikhlaijak arni counting method no twi borok bo haino abono baksa rwktharwi tongbaino. Hwnkhe tabuk ani swngmung hwnkhe chini orono danlwi nukjagwi thangsinai. Hwnkhe omono chwng kaisaono tubuwi nai chwng kaisani ba. Chwngle juda ya bwle. Chini kok to juda ya bwle. Hwnkhe tabuk o lekhamungno kaisao tubulainani bagwi appropriate sosoio tubunani bagwi kustam yapri rok da selaikha eba selainai de thinango? Semani sao. Sema da sa. Sajakno ma senai ta, saya rokno borok. Aw, abono tabuk borok bo bongni state no tongkha ta kogo. Omo se thik hinwi. Hwnkhe tak norok bo khe nini mo se thik. Hwnkhe tabuk norok ni bisingo norok ya mane o je method lekha tini bo. Obono bahai khe chwng chini thinangni bagwi chini thinangni phainai cherairokni bagwi. Omo bahai khe ang sai khna. Lama o kaisa khe ri kwlangnai. Omo bahai khe chajak ang bono sai khna. Tarmane 19 jora to plus bai thangna hwnle. Aw. Chisa, chinwi, chitham, chibrwi, chiba khlainai, chichuku jora. Hwnkhe aro khe chi swkang. Hwnkhe no 20 ni simi ayang thousand, thousand, million khe kheblano, tabuk no 20 hwnkhe nwi si swkang. Chi swkang ya. Chi swkang liya. Hwnkhe Kokborok bai hwnkhe jephru phano bumung si swkang. Noun. Noun swkang ma phainai. Tei muikhumu. Muikhumu. Kaisa noun ma khamle. Hwnkhe ang descriptive ni saka haino hai. Tei consistency ni saka. Muikhumu hwnkhe muikhumu haplo. Muikhumu no yasi yakalang liyo. Muikhumu haplo, muikhumu rotoi, muikhumu athukri. Aya deba, muikhumu hai, muikhumu, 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 muikhumu. Ha thaisa malang male, ha no yasi yakaliya. Hwnkhe twi kaisa malang male, twi no yasi yakalang liya. Hwnkhe tabuk a 20 no khe nini bahai khe lekha kha? Nini lekha mani. Plus no ma khaisini ble. Bahai khe khaikha abo kisa sai khe. Chi kainwi, chi kainwi. Okay. Chi kainwi. Chi sible swkang ma wngnai. Chi. Ni chi kainwi, chi kainwi, chi kitham. Kwnwi kwtham to chwng hwnlai tong ble. Chwng ya de. Sa nwi tham ta, abo to. Hai ya chwng kwnwi kwtham hwnlai tong ble Kokborok ba. Lekha phuru. Hwnkhe chi kainwi, kainwi hwnkhe kwnwi wngkha ta, chi kainwi, chi kainwi. Chi kaitham hwnkhe bo chi kitham. Chi kaibrwi, chi kiba. Siki dok, siki sni, siki char, siki suku, hwnkhe ra sa. Sa ra si hwnwi diba? Ra si hwnwi noun swkang ma wng rwnai. Boni yagulo se adjective phaio. Tibeto Burman ni system o hwnkhe Kokborok ni system o hwnkhe. Chwla hwnkhe se chwla kaham, chwla hamya, guja. Nwng adjective je bumung je sawani sadi hai phano bumung se ma sagrwnai. Noun se kang. Chwla wngthung, bwrwi wngthung, nini mai, kusum, kothok, kutung, mwnam, kusum. Hai phano mai se swkang ma sagrwnai. Chini Kokborok khe haijak. Hinkhe no ra sao sogwi khe no, abo sara hwnmani ya nwng ra si ma hwngrwnai. Bo si ra si kaibwswk sasi tabuk. Hinkhe sa ra kainwi khe ra nwi, ra kaitham khe ra tham. Ra bwrwi, ra ba, ra dok, ra sni, hakhe ma thang sini ta. Ma thang sini ya, hakhe si phaijak. Chwng si koro motho khe lekhai abo kari rinai buino tabuk bokhorok mihim rwi tongo. Chwng saya ta. Ni se no, na, samung to kebo khai kanai kwrwi, samung khai khe tabuk deranai no, chaya phainai no. Chwng saya ta khai phaimani se musuk masa manwi maktham mabrwi khe se lekha wngkha. Hwnkhe ta kok hai se. Obono paithago chwng, chini thinangni cherairokno chwng accurate form o chwng kwlang thanani bagwi tak bwskango kom Kokborok tei Hukumu Mission eba, nwng sak je tabuk tei kisa oro Kokborok Sahitya Sabha. Hwnkhe oboni bisingo achukmung tubuinai abono kaisa conclusion tubukha hwnkhe, belai kheno chajakgo eba chanai hinwi chao. Hwnkhe abono twi norok swkang rogo, yakung mane step nalai khe hwnkhe belai kheno hamnai, yapri ma selainai. Hwnkhe seren hinwi chongwi tongna bwle? Yes. Okay, belai kaham aboni bagwi. Ma salainai. Gothokmani no chwng ma yachaklainai. Ma yachaklainai. Chini hamkrai se nang bwle. Thinango chini dophani se. Ani hinwi ang gosi maya. Kokborok kheno chini dophani mani kok. Ani saichung ni ya. Wngwi se maya ta bo. Wngwi se maya ta. Ang kwrwi phuru bo Kokborok tongo. Ang kwrwi, ang sok phaiya kho phuru. Kokborok tongo, tabuk bo tongo. Kwmai thangma. Ang kwrwi kwmai thangkha, aphuru tongnai. Okay. Dophani kok se bo. Dophani kok se. Okay, hwnkhe chwng chini jora kisani bagwi chwng oro mwthaklai sinai. Nai tongnai lukurok norok nukkhna chini bwskango achukjak Reverend Doctor Napharai Jamatia, bo tei lekhamung raidani kono bo chwng salaikha. Overall chwng nukha belai kheno fruitful kok bo sakha. Belai nai tongni se norok chini channel no belai belai hambai.